Sudahlah. Masuk situ aku. Hahaha, minggir lu miskin. Eh, kalu cak itu berarti Mado jugo masuk tim miskin. Kau be ngontrak di bedeng Haji Pendi. Jago mulut kau. Aku tu ngontrak cuman hobi be, Bal. Ini ngapo? Duit. Amazon kayo. Ini ado duit. Umbek, Don. Cicilan kau nunggak 3 bulan. Kasih. Kami orang miskin, kami orang miskin. Kito katek yang kayo. Kito dak pacak main ke permainan ini. Gila.